Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channelnya BNP Permana. Kali ini saya ingin bikin tutorial gimana sih cara buka casing mini PC ini, think center. Ini tipenya M710Q. Buat pemula aja nih yang belum bisa ya, kalau yang udah bisa ya skip aja. Oke, semoga kalian sehat-sehat selalu, dimudahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dilancarkan usahanya. Oke, yang belum subscribe silahkan subscribe, komen, like, dan share, dan tekan tombol loncengnya biar kita bisa semangat bikin video-video tutorial. Oke, kita lanjut eksekusi. Jadi ini caranya buka, dan ini buka. Nah, setelah itu di sini congkel sampai depan, tarik. Ya, gampang caranya. Apabila kalian subscribe hadis planning ini, versi ini bisa. Caranya mudah. Oke ya, gitulah kira-kiranya. Terima kasih yang sudah hadir, terima kasih yang sudah subscribe, terima kasih yang sudah like. Mudah-mudahan sehat semua, dan jangan lupa tekan tombol loncengnya supaya tidak ketinggalan video selanjutnya. Dan yang belum subscribe silahkan subscribe, komen, like, dan share nya. Terima kasih sudah mengikuti video ini. Saya akhiri videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.